Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уый изӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Медицинон кусджытӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ дӕттыны фӕткмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Сергей Меняйло фембӕлд Цӕгат Ирыстоны финансон цӕстдарды службӕйы разамонӕг Зуккойты Аланимӕ. Йӕ ном йӕ уӕлӕ ис ахуыргӕнӕг, ӕмӕ кӕддӕриддӕр уыдзӕнис кадджын ахуыргӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ рухстауӕг дӕр у. Англисаг ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ бацамонын ӕмӕ сӕйрагдӕр аккаг кӕстӕртӕ схъомыл кӕнын. Ахӕм бӕрнон хӕс йӕхимӕ райста Дзусты Алан. Бӕрӕгбоны фӕдыл курдиатджын ахуыргӕнӕгимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Цымыдисаг ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг алыгъуызон ӕнкъарӕнтӕ чи гуырын кӕны адӕммӕ. Нырыккон аивады ӕппӕтадӕмон фестиваль «Аланика» кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Цӕгат Ирыстоны финансон цӕстдарды службӕйы разамонӕг Зуккойты Аланимӕ. Кусӕг ӕмбырды дзырдтой медицинон кусджытӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ дӕттыны фӕткыл. Республикӕйы разамонӕгмӕ бахъаст кодтой, зӕгъгӕ, сырх зонӕйы чи куыста, уыцы дохтыртӕй ӕппӕтӕн федералон уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ нӕ бафыстой. Мызд фидыны уагӕвӕрдимӕ баст мадзӕлттӕм лӕмбынӕг ӕркӕсдзӕн финансон цӕстдарды службӕ. Цы аиппытӕ рабӕрӕг уа, уыдон ӕрвыст цӕудзысты прокуратурӕмӕ, фӕнысан кодта Дзугкойты Алан. Фарстайы фӕдыл ма арӕзт уыдзӕн фӕллойадон инспекци дӕр. Сергей Меняйло ахуыргӕнджытӕн арфӕ ракодта сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Йӕ фыстӕджы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕ цард снывонд кодта сывӕллӕтты хъомыладӕн. Кӕд ӕнцон дӕсныйад нӕу, уӕддӕр республикӕйы педагогтӕ сӕ куыстыл ӕмӕ скъолайыл сты ӕнувыд, се хсӕн куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ӕрыгон дӕснытӕ дӕр. Уӕлдай кад аккаг сты педагогтӕ-ветерантӕ. Уыдон дӕсгай азты дӕргъы архайдтой республикӕйы ахуырады къабазы райрӕзтыл. Хицауад йӕ размӕ вӕры хӕс, цӕмӕй скъолатӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕной, ахуырад та хъуамӕ уа хӕрзхъӕд. Бӕрӕгбоны фӕдыл ахуыргӕнджытӕн загъта бузныг сӕ ӕрвылбоны куысты тыххӕй. Йӕ зӕрдӕ сын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Сабитӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйадыл зӕрдӕйӕ ӕнувыд. Англисаг ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ бацамонын ӕмӕ сӕйрагдӕр аккаг кӕстӕртӕ схъомыл кӕнын. Ацы зын куыстмӕ ныр къорд азты дӕргъы зынгӕвӕрӕн хӕссы Дзусты Алан. Фӕсарӕнты цы фӕлтӕрдзинад райста, уый абон не вгъау кӕны йӕ райгуырӕн хъӕу Змейкӕйы дыууӕ скъолайы ахуырдзаутӕн. Ӕнтыстджын ахуыргӕнӕгимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. F, F, G. Ног ӕвзаджы дунемӕ иумӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны. Сабитӕ сӕ уарзон ахуыргӕнӕгимӕ зӕрдиагӕй фӕлхат кӕнынц дамгъӕтӕ. Ӕмӕ сын кӕд англисаг ӕвзаг нырма зонгӕ нӕу, уӕддӕр алы урокмӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Алан Таймуразович нын хорз амон кӕны английскийыл. Базонын сӕ ног ӕвзаг. Дзырдта, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Алхатт дӕр исӕм фондзтӕ. Скъолайы къӕсӕрӕй бахизгӕйӕ Дзусты Аланы зӕрдыл ӕрлӕууынц йӕ сабибонтӕ. Англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг дӕр ам акодта фыццаг къахдзӕфтӕ зонындзинӕдты фӕндагыл. Кӕддӕриддӕр ын зӕрдӕмӕдзӕугӕ уыдысты ӕвзагзонынады уроктӕ, уӕлдайдӕр та фӕсарӕйнаг ӕвзаг. Уыцы уарзондзинад ын йӕ зӕрдӕйы райгуырын кодта йӕ ахуыргӕнӕг. Уымӕ кӕсгӕйӕ иу мӕм диссаг кастис. Йӕ уд хъардта, цӕмӕй мах базонӕм фӕсарӕйнаг ӕвзаг. Йӕ бон куыд уыдис, уыцы мадзӕлттӕй пайда кодта. Ӕмӕ мӕм диссаг кастис, мӕнӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, мӕ мын уый тынг бауарзын кодта фӕсарӕйнаг ӕвзаг, немыцаг ӕвзаг. Цыдтӕн ӕз ацы скъолайы. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕрмӕстдӕр хорздзинад ӕмӕ йын стыр бузныг мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Алан йӕ бӕллиц сӕххӕст кодта, каст фӕци Пятигорскы университеты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты хайад. Фӕлӕ арӕх царды куыд рауайы, афтӕ Аланы дӕр бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй йӕ цардвӕндаг акодта Англимӕ. Уыцы рӕстӕгӕй тынгдӕр ӕмбарын райдыдта, йӕ царды нысан ахуыргӕнӕг кӕй у, ӕмӕ дӕс азы фӕстӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕу Змейкӕмӕ. Мӕнмӕ уӕддӕр афтӕ кӕсы, Ахуыргӕнӕг йӕ ном йӕ уӕлӕ ис ахуыргӕнӕг, ӕмӕ кӕддӕриддӕр уыдзӕнис кадджын ахуыргӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ рухстауӕг дӕр у. Зонындзинӕдтӕ адӕймагӕн уый дӕтты, стӕй уӕд хъомылгӕнӕг дӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз Ирыстонимӕ тӕгтӕй баст дӕн. Мӕ бон нӕу ӕндӕр зӕххыл цӕрын, Ирыстон у мӕнӕн мӕ фыдыбӕстӕ. Ӕмӕ кӕм схъомыл дӕн, кӕм райгуырдтӕн, кӕм схъомыл дӕн, уыцы адджын зӕхх ӕмӕ мӕ царды бонтӕ фӕнды ам ӕрвитын Ирыстоны цӕргӕйӕ. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ адӕймаг егъаудӕр сахармӕ куы афты, уӕд чи зоны мӕ фылдӕр мызд ис, чи зоны мӕ йӕ цардуавӕртӕ хуыздӕр сты. Фӕлӕ ӕз ӕхцамӕ нӕ кӕсын, мӕнӕн фыццаджыдӕр хъуамӕ фарн мӕ уды цӕра, мӕнӕн та фарн ӕрмӕстдӕр Ирыстоны цӕры мӕ уды. Йӕ уроктӕй уӕлдай сывӕллӕттӕн уӕгъд рӕстӕджы радзуры Ливерпулы цардыуаг, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты тыххӕй дӕр. Йе мкусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Алан фӕлтӕрдджын специалисттӕй уӕлдай у удварн ӕмӕ ӕцӕг адӕймаджы миниуджытӕй ӕххӕст. Алы ран дӕр йӕ арӕхстдзинад ӕвдисы, тынг зӕрдӕрайгӕ стӕм Аланы куыстӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг арын зоны, ӕппӕты сӕйрагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый у ахуыргӕнӕджы куысты, ӕмӕ йын йӕ уыцы хъуыддаджы уӕлдай тынгдӕр мӕ бон у йой зӕгъын. Сывӕллӕттимӕ йын ис тынг ӕмзӕрдӕдзинад, ӕмӕ йын уый ӕххуыс кӕны йӕ куысты мидӕг. Дзусты Алан 10 азы дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны Змейкӕйы дыууӕ скъолайӕн дӕр. Уӕдӕй нырмӕ Алан иу бон дӕр фӕсмойнаг нӕ фӕци. Ӕмӕ кӕд фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн уыдис стыр бынат, уӕд абон гуырысхойаг нӕу, уыцы ном Алан йӕхицӕн зӕрдӕйы равзӕрста ӕмӕ йӕ кадимӕ хӕссы. Калоты Дзерассӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстон хабӕрттӕ. Сабитимӕ ӕнгом ӕмӕ ӕнувыдӕй чи кусы, уыдоны хсӕн Рубайты Лианӕ дӕр. 16 азы дӕргъы 44 скъолайы ахуырдзаутӕн архайы аккаг ӕмвӕзадыл ӕппӕт ахуыртӕ дӕр цӕттӕ кӕнын. Бабӕрӕг сӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Рагон архитектурӕйы цыртдзӕвӕнтӕ куыд фӕзындысты, аивад куыд сӕвзӕрд. Рубайты Лианӕйы уроктӕ сабитӕн сты аивадон культурӕйы дунемӕ фӕндаг. Сцымыдис кӕнын ахуырдзауты, семӕ ӕргом ныхас кӕнын ӕмӕ алы сывӕллоны цӕстыты дӕр зонындзинады цӕхӕр фенын. Уый у Лианӕйы куысты сӕйраг нысан. Когда изучение первобытного искусства началось? Йӕ урокты педагог архайы сабиты ахуыр кӕнын иннӕ предметы зонындзинӕдтӕй дӕр пайда кӕныныл истори, биологи, физикӕ, пайда кӕны алыхуызон методикӕтӕй, йӕ алы урокмӕ дӕр сывӕллӕтты бӕллынц. Лиана Валерьевна немӕ кусы иумӕ, ахуыр нын кӕны МХК-йы. Уый нын фӕдзуры, раздӕр цы уыди, адӕм цытӕ куыстой, кӕм цардысты, цы хордтой, иууылдӕр алцы бамбарынц, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, куыд нын фӕамоны, уый. Махимӕ кусы иумӕ Ильяна Валерьевна. Бирӕ цыдӕртӕ нӕ сахуыр кодта ӕмӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цытӕ нын фӕдзуры, уый. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕмӕ дунейы аивадон культурӕ Рубайты Лианӕ бауарзта йӕхи ахуыргӕнӕджы руаджы. Каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг филологийы факультет, равзӕрста истори ӕмӕ аивады теорийы хайад. Фӕндзӕм курсы та ӕрбацыд йӕ уарзон скъоламӕ кусынмӕ. Ныр 16 азы дӕргъы йӕ дӕсныйадыл у ӕнувыд. Мы все учимся, мы учимся с детьми и растем вместе с ними. Уроки стараюсь делать интересными прежде всего для себя, потому что вести один и тот же урок на протяжении 16 лет мне бы надоело уже, пожалуй. Работу свою нужно любить. А у нас такая работа, которую нужно любить беззаветно, потому что иначе здесь трудно. Детей нужно любить и слышать и понимать. И в тот момент, когда, не дай бог, у меня произойдет осознание того, что я этого уже делать не могу, то, конечно, буду искать себя на другом поприще, наверное. Цы рӕстӕг кусы ахуыргӕнӕгӕй, уӕдмӕ Лианӕйы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр сты. Фӕлӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хорз урокы сӕйраг миниуӕг у сывӕллӕттӕм ирд ӕнкъарӕнтӕ кӕй баззайы, уый. Если эмоциональный отклик я нашла в их душах, и он сохранится до дома. Они придут домой, они откроют учебник. И в этом учебнике вот эти все буквы, я проговаривала их, да, но там теперь в книге они оживут для них. Не будут иметь какой-то подтекст, какие-то краски у этих букв появятся. А это самое важное. Сегодня важно в детях воспитывать то, что называется эмоциональным интеллектом. Недостаточно быть просто умным. Эмоциональный контакт для меня, если я его нашла, значит урок прошел успешно. Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕн Лианӕ канд ӕмкусӕг нӕу. Ахуыргӕнӕг у ацы скъолайы рауагъдон. Ахуырдзауӕй фӕлтӕрдджын педагогон фӕндагыл ацыд сӕ цӕстыты раз. Махӕн канд Не мкусӕг нӕу, фӕлӕ уыди нӕ ахуырдзау. Мӕ йӕ зонын куыд хорз чызджы. Бирӕ чи куыста йӕхиуыл. Йӕ предмет дӕр тынг цымыдисаг у ӕмӕ алы урокы дӕр исты цымыдисаг ссары сывӕллӕттӕн ӕмӕ йӕ уарзынц. Йӕ предмет дӕр ын уарзынц, йӕхи дӕр. Ацы ахуыр аз Рубайты Лианӕ райдыдта куыд скъолайы директоры хӕдивӕг хъомыладон куысты фарстаты фӕдыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бон уыдзӕн сывӕллӕттимӕ ноджы ӕнгомдӕр ӕмгуыст кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рухстауӕн куыстӕн сывӕллӕттӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыимӕ ацы ном кад ӕмӕ радимӕ чи хӕссы, уыдон гыццыл не сты, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр ис се хсӕн. Фотографии Героя Советского Союза, также его фотографии и личные вещи. На кителе это дубликат настоящей звезды Героя Советского Союза. Уыимӕ ма сырхӕфсӕддонты дзауматӕ, танктӕ, тыхӕдтӕхджыты хуызтӕ, хӕстон къамтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕрмӕг. Скъолайы ӕфсӕддон намысы музейы фенӕн ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы ӕвдисӕнтӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 200 экспонаты. Ребята с маленьких Скъоладзаутӕ цыбыр скъуыддзӕгтӕй сӕмбырд кодтой танктӕ. Картӕтӕм лӕмбынӕг кастысты, биноныгӕй хъуыды кодтой алы хъуыддагыл дӕр. Аудиофыстыты фехъусӕн ис хӕсты цауты тыххӕй. Музейы экспонаттӕ ӕмбырд кодтой 10 азы. Хъуыддагыл бацархайдтой куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ скъолайы рауагъдонтӕ. Музей саразыны хъӕппӕрис разынд истори ӕмӕ ӕхсӕнад-зонынады ахуыргӕнӕг Цӕлыккаты Иринӕмӕ. Идея создания музея – это Музей саразыны фӕндыл архайдтой ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Хъуыддаг нӕ къухы бафтыд 2012 азы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75-ӕм азы бонмӕ. Уӕдӕй абонмӕ сарӕзтам 19 экскурсийы. Кӕстӕртӕн бацӕттӕ кодтам Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст фараст мадзалы. Уазӕгуаты нӕм-иу ӕрбацыдысты ветерантӕ, сӕ бинонтӕ, суанг ма нӕм уыд Советон Цӕдисы хъӕбатыр Дзусы фырты хъӕбулы хъӕбул дӕр. Йӕ уарзон дӕсныйадӕн Цӕлыккаты Иринӕ снывонд кодта 30 азӕй фылдӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын истори бауарзын кодта йӕ фыд Тукаты Махарбег. Уый хӕсты рӕстӕг куыста танктӕ уадзыны заводы, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста историйы ӕвирхъау замантӕ, куыд граждайнаг, афтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ. В молодости, когда передо мной стоял вопрос... Ӕрыгон ма куы уыдтӕн, уӕд мӕм сӕвзӕрд фарста, фидӕны мӕ цард цавӕр дӕсныйадимӕ сбӕттон, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд истори, ӕхсӕнад-зонынад. Уарзын ӕхсӕнад-зонынады цы цаутӕ ӕвдыст цӕуынц, уыдонӕн сӕ тӕккӕ тӕмӕны уӕвын. Уарзын сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнын. Историйы сӕвзӕр ахӕм фарстатӕ дӕр сӕ фӕдыл хи хъуыды зӕгъын ӕмӕ аргъ скӕнын кӕмӕн вӕййы. Ацы предметтӕ сывӕллӕттӕм кӕсынц цымыдисаг ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ баиу кӕнын. Историйы уроктӕ тынг уарзынц скъоладзаутӕ, разӕнгардӕй сӕм цӕуынц. Ахуыртӕ вӕййынц лекциты хуызы. Уӕдӕ уроктӕм уазджытӕ дӕр арӕх ӕрбахонынц. Иринӕ бирӕ азты дӕргъы кӕй кусы, уымӕ гӕсгӕ йӕ къухы бафтыд сӕрмагондӕй хи методикӕ сфидар кӕнын. Стараюсь материал давать. Архайын ӕрмӕджытӕ лекцийы хуызы раттыныл, уый фӕстӕ сыл бакусӕм, уымӕн ӕмӕ сӕ параграфтӕм гӕсгӕ куы ӕвзарӕм, уӕд сыл фылдӕр рӕстӕг цӕуы. Сывӕллон дӕр куы дзура ӕмӕ ӕз дӕр, уӕд урок тагъддӕр фӕвӕййы ӕмӕ фаг ӕрмӕг лӕвӕрд не рцӕуы. Уымӕ гӕсгӕ ахуыртӕ цӕуынц лекцийы хуызы. Уый фӕстӕ ма ӕрмӕгыл хӕдзары бакусынц. Дарддӕр ссарӕм цавӕрдӕр документалон аивадон кинонывты фрагменттӕ. Ис нӕм уымӕн сӕрмагонд аппаратурӕ дӕр. Фӕстӕдӕр та ӕрмӕгыл бакусӕм практикон ахуырты рӕстӕг. Алы урокмӕ дӕр сфӕлдыстадон цӕстӕнгас кӕй дары, уымӕ гӕсгӕ дзы тынг фӕбузныг сты йе скъоладзаутӕ. Уӕдӕй не мкусджыты дӕр стыр аргъ кӕнынц. Цӕлыккаты Иринӕйӕн йӕ удуӕлдай куыст бирӕтӕн у фӕзминаг. Учителем надо родиться. Ахуыргӕнӕджы миниуджытӕ Иринӕйӕн йӕ туджы сты. Рухстауджыты хуыздӕрты хыгъды ис. Архайы сывӕллӕтты хъомыладыл дӕр. Ӕз ацы ахуыргӕнӕгӕй тынг фӕбузныг дӕн, йӕ куыстмӕ дӕр аивадон цӕстӕнгас, йӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы, стыр патриотон хъомыладон куыст кӕны сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджыты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны ис ӕрмӕстдӕр иу иртасджыты сывӕллӕтты къорд «Наследие», зӕгъгӕ, йӕ разамонӕг у нӕ ахуыргӕнӕг. Ӕппынӕдзух сывӕллӕтты уӕлхъус уӕвын, ӕвӕллайгӕ сӕ ӕфтауын зонындзинӕдтыл, уыимӕ ӕгӕрон уарзтӕй уарзын равзӕрст дӕсныйад. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕй нывӕзт у Цӕлыккаты Иринӕйы фӕллойадон амонд. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Арфӕйы аккаг сты аивӕдты республикон лицейы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмзарды тых, алӕмӕты пиано, сабыр, идеалон зӕлд, диссаджы дикци. Дӕсныдзинады ахӕм ӕмвӕзадмӕ схизын зын у, фӕлӕ лицейы ахуыргӕнинӕгтӕй хиуыл кусын кӕй фӕнды, уыдонӕн уый сӕ педагогты фӕрцы къухы бафты. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фӕзминаг дӕнцӕг чи у, уыдоны тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау йӕ ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ рӕсугъд мелоди цӕгъдынц. Музыкалон дӕсныйад искӕй ахсджиаг у зындзинӕдтӕм хи бацӕттӕ кӕнын. Фыццаг уал хъуамӕ сахуырай нотӕтӕм гӕсгӕ цӕгъдын. Уый фӕстӕ уыцы зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын цымыдисаг, ӕнаипп музыкӕйы. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕгимӕ уый зын нӕу. Елена Ламбрианиди сывӕллӕтты музыкӕйыл ахуыр кӕны ныр 40 азы. Главная цель. Ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕс у сывӕллоны сахуыр кӕнын сӕ алыварс цы дуне ис, уымӕ уарзон цӕстӕй кӕсыныл. Уӕлдайдӕр та музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕн. Сӕйраг хӕс у сывӕллоны сахуыр кӕнын музыкӕйы фӕрцы рӕсугъддзинад ӕмбарын, йӕ миддуне йын раргом кӕнын. Сабийы хъӕуы сахуыр кӕнын музыкалон инструмент хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕм арӕхстгай ӕвналыныл, цӕмӕй йыл дӕсны цагъд кӕнынмӕ арӕхса. Алы сывӕллон дӕр йӕхирдыгонау курдиатджын у, ӕрмӕст ӕм хъуамӕ лӕмбынӕг дӕ хъус ӕрдарай. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Елена. Фӕлӕ уал фыццаджыдӕр сывӕллонӕн хъуамӕ музыкӕ йӕ зӕрдӕмӕ бахъара. Абон мӕ сӕйраг нысан у мӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад, мӕ арӕхстдзинад ахуырдзаутӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгты иннӕ хай та хорз зоны, цы у классикон экзерсис. Кафт сӕ царды ахсы ахсджиаг бынат. Хореографийы куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ ахуыртӕ райдайынц сӕрӕркуывдӕй, дарддӕр гимнастикон фӕлтӕрӕнтӕ, ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ рахизынц кафтмӕ. Сӕ ахуыргӕнӕг Цӕгӕраты Джина сӕм лӕмбынӕг йӕ хъус дары. Фӕлтӕрдджын педагогӕн йӕ куыстмӕ ис ӕнувыд ахаст. Это бывает очень интересно и познавательно. Она всегда учит нас чему-то новому и показывает интересные движения, четко все объясняя. Мы каждый день иногда меняем что-то, что-то добавляем. У нас есть танцы, которые мы танцуем, выступаем, и нам очень нравится это занятие. Цӕгӕраты Джина йӕ дӕсныйад бонӕй-бонмӕ тынгдӕр уарзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаджыдӕр сывӕллонӕн хъуамӕ кафт бауарзын кӕнай, уӕд зӕрдӕргъӕвдӕй цӕудзӕн ахуыртӕм, сфӕлдыстадӕн та арӕнтӕ нӕй. Хороший педагог. Хорз ахуыргӕнӕг йӕ алы урокы дӕр исты диссаг равдисы. Уый цымыдисаг вӕййы куыд ахуыргӕнӕгӕн, афтӕ йӕ ахуырдзаутӕн дӕр. Ахуыргӕнӕг урокы у рухстауӕг, уый та у сывӕллӕтты зӕрдӕты уарзондзинад. Йӕ ахуырдзауты ӕвӕры раст фӕндагыл. Хорз ахуыргӕнӕг хъуамӕ алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссара. Аивӕдты республикон лицейы ӕрвылаз раргом вӕййынц цымыдисаг курдиӕттӕ, йӕ рауагъдонтӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц дӕсны профессионалтӕ. Аивад та сын ӕгӕронӕй бауарзын кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Лалыты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. 90 азмӕ бирӕ наукон куыстытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Кадджын мадзалмӕ снысан кодтой ӕппӕтадӕмон конференци «Плаксинские чтения», зӕгъгӕ. 4 боны дӕргъы геологи ӕмӕ металлургийы къабазы ахуыргӕндтӕ архайдзысты конференцийы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хӕххон гуырӕнты 3D-модель скӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Кусыныл райдайынц геологон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕнынӕй. Куыд раст уыдзысты, уымӕй аразгӕ у модель бӕлвырд уыдзӕн ӕви нӕ, уый. 3D-ӕркасты руаджы фенӕн ис, технологон процесстӕ куыд цӕуынц, уый. Скӕнӕн сын ис рагагъоммӕйы хатдзӕгтӕ дӕр. Моделирование помогает увидеть наглядную структуру месторождения. Мы можем видеть по блокам, как у нас состоит вся геология, мы можем видеть наполняемость данного месторождения. Допустим, это может быть золотодобывающее месторождение, угольное месторождение и так далее. Ацы модельты рацарӕзтыл архайынц хӕххон дӕсныйӕдты аспиранттӕ ӕмӕ студенттӕ. Ног проекттӕ снысан кӕнын къухы бафтыд сӕрмагонд компьютеры руаджы. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй ацы аз самал кодта Норникелы проекты ӕфтиӕгты руаджы. Сӕрмагонд компьютеры сӕйраг нысан – ахуырадон архайд. Суинаг дӕсныты зонгӕ кӕнынц хӕххон куысты хицӕндзинӕдтимӕ. Ахӕм кусӕнгӕрзтӕ Уӕрӕсейы цалдӕр сты. Цӕгат Ирыстоны у иунӕг. С помощью цифровых двойников мы обучаем наших специалистов, наших будущих специалистов, наших студентов всем как бы, подробностям управления горным производством. То есть создание моделей, проектирование, управление процессами, работаем с большими геоданными. Это первое направление. А второе направление – это, конечно же, участие вот в проектах, коммерческих проектах, научно-технических для нашей отрасли, для горнодобывающих предприятий. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бындурыл центр Ирыстоны иртасынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ уыдонӕй конд алыхуызон дзауматӕ. Сӕрмагонд техникӕйы руаджы сын бӕрӕг кӕнынц сӕ фидардзинад. В данный момент нам привезли стеновые блоки, изготовленные на заводе из мелкозернистого бетона. В данном испытании наша задача узнать, какую прочность выдерживает один стеновой блок, чтобы потом узнать, какой марке этот блок соответствует, согласно ГОСТу. Иртӕстытӕ аразынц ӕрмӕст центры нӕ, инженертӕ ацӕуынц арӕзтадон объекттӕм дӕр. Уымӕй уӕлдай ма центры проекттӕ кӕнынц геодезийы къамистытӕм гӕсгӕ. Уӕддӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн ахуырты рӕстӕг сӕ бон фенын у, иртӕстытӕ куыд арӕзт цӕуынц, уый. Ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты уӕлдӕр ахуырад дӕттынц фӕндзай иу къабазмӕ гӕсгӕ. Хӕххон дӕсныйӕдты студенттӕ ма пайда кӕнынц IT-технологитӕй, уый сын фадат дӕтты сӕ арӕхстдзинад алыхуызон къабӕзтӕ ӕвдисынӕн. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон у хӕххон промышленносты кадрты куырдадз. Фӕсивӕд практикон ахуыртӕ цӕуынц нӕ бӕстӕйы раззагдӕр куыстуӕтты. Вчера руководство Норильского никеля подтвердило, что мы являемся стратегическими партнерами. И неспроста мы, СКГМИ был, есть и остается основным вузом по подготовке кадров для Норильского никеля. Первые 50 студентов отправились на практику Южуралзолото. Вот еще одно соглашение. Соглашение с Росатомом. Это элита горной инженерии и проектировщики. Очень надеемся, что будем трудоустраивать. А вот Южуралзолото и Норильский никель уже у нас идет трудоустройство студентов. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон цымыдисаг у фӕсарӕйнаг студенттӕн дӕр Нигери, Алжир, Узбекистан сӕ нымӕц рӕзы. Ацы аз 102 адӕймаджы Таджикистанӕй систы институты студенттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт бӕрӕг кӕны йӕ 90 азы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ эпидемиологон уавӕры аххосӕй арӕзт не рцыдысты. Юбилеймӕ снысан кодтой ӕппӕтадӕмон конференци «Плаксинские чтения», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ дзырдтой минералон хомагыл кусгӕ экологи бахъахъхъӕныныл. Мадзал регионы фыццаг хатт цӕуы. Конференцийы архайынц геологи ӕмӕ металлургийы къабӕзты раззагдӕр ахуыргӕндтӕ. Конференци цӕудзӕн 4 боны, куыст арӕзт уыдзӕн цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Сӕ сӕйраг нысан ӕнтыстдзинӕдты бындурыл фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын. Плаксинские чтения, хотя и не направлены, и основная задача – это получение новых знаний и тех новых достижений, которые получены учеными и специалистами. Но и, что не менее важно, мы имеем тесные контакты с ведущими горно-металлургическими предприятиями. И сейчас у нас тоже присутствуют представители крупных компаний. Всегда мы стараемся наши новые процессы, технологии апробировать на этих горно-металлургических комбинатах. 90 азы дӕргъы наукон куыстыты ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдты фӕндагыл разӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны историйы ног сыфтӕ ӕмӕ егъау гӕнӕнтӕ. Фидӕны пълӕнтты программӕ «Приоритет 30-ы архайын, уый руаджы институты райрӕзтӕн фӕуыдзӕн уӕлӕмхасӕн гӕнӕнтӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нырыккон аивады ӕппӕтадӕмон фестиваль «Аланика» кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныридӕгӕн ацыд цыппӕрдӕсӕм хатт. Егъау равдысты архайджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Аивадуарзджыты размӕ рахастой нывгӕнджыты проекттӕ, сӕ нывтӕ, видео, хуызистытӕ, инсталляцитӕ. Ацы хатт фестиваль снысан кодтой нырыккон аивад национ культурӕимӕ баиу кӕнынӕн ӕмӕ ӕххӕст кӕны программӕ «Современное своевременное» хӕстӕ. Йӕ райрӕзтыл кусын райдыдтой ивгъуыд азы. Уӕд фестиваль сарӕзтой видеобастдзинады руаджы. Дзырдтой фӕсарӕйнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг нывгӕнджыты проектыл. Баст уыдысты Аланийы культурон нысаниуӕгимӕ, 12 объектимӕ, историон хӕзнатимӕ. Авторадиойы делегаци радон хатт ссыд Беслӕнмӕ. 17 азы дӕргъы алы аз дӕр мысынц фыццӕгӕм скъолайы теракты амӕттӕгты. Ныр дӕр сӕ балц райдыдтой зӕдты сахарӕй. Дарддӕр архайдтой пресс-конференцийы, бацӕттӕ кодтой хӕрзаудӕн концерт дӕр. Делегацийы уӕнгтимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Зындгонд артисттӕ ӕмӕ авторадиойы кусджытӕ ногӕй сты Беслӕны. Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссыдысты 2004 азы. Уӕд расидтысты хӕдтулгӕты дугъ «Ради жизни». Уазджытӕ фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой зӕдты сахар. Ӕрымысыдысты теракты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Хъыджы бӕласы цур сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Приходя сюда, хочется... Ардӕм ӕрбацӕугӕ фыццаджыдӕр фӕнды зӕгъын бузныг, ацы цау рох кӕнын чи нӕ уадзы, уыдонӕн. Ам цы сабитӕ фӕмард сты, уыдонӕн сӕ бон уыди амондджын, хъӕлдзӕг адӕм суӕвын, фӕлӕ, хъыгагӕн, абон не хсӕн нал сты. Беслӕны цӕрджытӕн азарыдысты Лев Лещенко ӕмӕ Сергей Галанин. Концерттӕ амыдта Алексей Лысенков. Газпром Медиа радиойы разамонӕг Юрий Костин куыд загъта, афтӕмӕй сын Беслӕны сси хи хӕдзарау уарзон. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ хӕс 2004 азы ӕвирхъау цау ма ферох кӕнын. Беслан нельзя забывать. Мы вот сейчас были. Беслӕнӕн рохгӕнӕн нӕй, ныртӕккӕ уыдыстӕм зӕдты сахары ӕмӕ радон хатт бӕлвырдӕй дзурӕм, ацы цау ӕгас бӕстӕйы хъуамӕ рох ма уа, уымӕн ӕмӕ хӕстӕй уӕлдай нӕ уыд. Ӕгас дунейы ахӕм адӕм нӕй, сабитыл кӕй зӕрдӕ нӕ фӕрыст. Хорз ӕй хъуыды кӕнын, цас адӕм нын ракодтой тӕфӕрфӕс, уый. Бирӕ бӕстӕтӕ нӕм ӕрбадардтой се ххуысы къух, ӕмӕ иу бонмӕ ацы гыццыл сахар ӕгас дунейыл дӕр базыдтой. Хъыгагӕн, раздахӕн ницы ис, фӕлӕ нӕ хӕс у Беслӕн ма ферох кӕнын. Делегаци бабӕрӕг кодта авторадиойы сквер дӕр. Ам теракты аз ныссагътой бӕрзбӕлӕстӕ, се хсӕн зӕрдылдарӕн конструкци чиныджы хуызы. Беслӕны цӕрджытӕн дзы ныстуан фыст афтӕмӕй, Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты 70 сахары цӕрджыты номӕй. Я вспоминаю нашего Александра. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд Александр Варин. Хӕдтулгӕты дугъ ради жизни Беслӕны номыл уый расидтис. Владивостокӕй Мӕскуымӕ цыдӕриддӕр горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ ис, уым ӕрӕмбырд кодтой сыджыт ӕмӕ йӕ мах авторадиойы делегаци ӕрластам ардӕм ӕмӕ дзы ныссагътам ацы бӕрзбӕлӕстӕ. Ирыстоны куы вӕййын, уӕд ӕнӕмӕнг ардӕм ӕрбацӕуын. Уӕдӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты цы аргъуан ис, уый арӕзтадмӕ дӕр авторадиойы разамынд йе вӕрӕн бахаста. Этот храм Аргъуаны арӕзтады бирӕ адӕм исынц хайад. Мӕхӕдӕг бирӕты зонын, чи баххуыс кодта, ахӕмты. Абон сӕ иутӕ сты ацы залы. Зӕдты нывтӕ сӕвӕрын куы сфӕнд кодтам, уӕд нӕ уӕлхъус тынг бирӕ адӕм ӕрбалӕууыд. Ӕмӕ ӕрмӕст чырыстӕттӕ нӕ, ӕрбангом сты ӕгас Уӕрӕсейы адӕм. Ацы аргъуан уыдзӕн дунейы рӕсугъддӕр аргъуантӕй иу. Музыкант Сергей Галанин скъолайы уыдис фыццаг хатт. Беслӕны цӕрджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын нымайы ахсджиаг хъуыддагыл. Я первый раз. Скъолайы фыццаг хатт дӕн. Беслӕны ма раздӕр уыдтӕн, фӕлӕ ардӕм фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Ныхӕстӕ ссарын зын у. Музыкӕ дӕр хорз ӕмӕ алыхуызон вӕййынц. Мӕн фӕнды азарын ӕрмӕст ӕмбӕлгӕ зарджытӕ. Концертмӕ ӕрмӕст Беслӕны цӕрджытӕ не нхъӕлмӕ кастысты. Я ежегодно. Ацы концертмӕ ӕрвылаз ӕрбацӕуын, ныр дӕр та йӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Бузныг ацы хъӕугӕ мадзал чи аразы, уыдонӕн. Бузныг авторадиойӕн ӕмӕ ӕппӕт артисттӕн. Беслӕн сӕм алы хатт дӕр фенхъӕлмӕ кӕсы. За наших детей, за Бога. Авторадиойы делегаци Беслӕнмӕ ӕрцыд ныр ӕвддӕсӕм хатт. Ӕмӕ кӕд алы аз дӕр ног ӕмӕ ӕндӕр артисттимӕ ӕрцӕуынц, уӕддӕр сӕ нысан кӕддӕриддӕр у иу – Беслӕны теракты амӕттӕгты ӕрымысын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.